Un plaser pa por fiha lus ariba un tema hopi importante den nos komunidat, ku nos ta sinti ku ta biba den kada hogar, den kada bario, pero den komunidat tambe. Nos a kana den e barionan i nos ta sinti ku e preokupashon mas grandi serka nos adultonan mayor ta e kondishonnan di bida difísil, ta e retonan finansiero ku nos penshonadonan i nos adultonan mayor ta enfrentá diariamente den nan bida. I den e ehersisio aki ku nos a hasi komo partido, awe nos ta haña respaldo akadémiko i sientífiko ku ta komprobá e sentimento aki. I mi ta kere awe mainta e ta importante pa nos inisiá ku un remarke ku a wòrdu hasí pa Nelson Mandela, ku sigur ta un inspirashon pa nos i nos komo partido tambe. "A society that does not value its older people denies its roots." Si nos no balorá nos penshonadonan, nos adultonan mayor, nos ta nenga nos orígen. Pero tambe nos ta endanger its future. Nos ta perhudiká i tambe nos ta pone na peliger nos futuro. Pa e motibu, nos tin ku oumentá nan kapasidat pa nan por sostené nan mes. I na momento ku nan no por sostené nan mes, nos tin ku kuida di nan. Esakinan ta palabra di Nelson Mandela, ekspresá na kon nos tin ku atendé, na kon nos tin ku kuida, na kon e maneho di gobièrnu mester ta unu ku ta sostené nos penshonadonan i nos adultonan mayor. Na momentonan aki nos ta tuma nota ku e situashon ta hopi preokupante. Nos ta tuma nota tambe di vários dokumentonan ku a wòrdu presentá ku no a risibí atenshon. Raad van Advies, na final di aña 2023, a presentá un dokumento di kual ku ta resumí e aña. I nos por tuma nota tambe den e dokumento aki ku ta preskribí tambe i ta deskribí un situashon ku ta yama un uitzichtloze situatie, un situashon sin perspektiva pa mas ku 50% di nos komunidat. I nos penshonadonan ta kai bou di e margen aki ku ta bisa ku nan ta biba den un situashon sin perspektiva. I na momento ku no tin perspektiva, ta nos tarea pa ofresé perspektiva na esnan ku no tin esaki. E ta wòrdu dokumentá den e rapòrt di Raad van Advies, unda ku nan ta bisa ku entradanan no ta sufisiente, ku gastunan di bida a oumentá di manera eksorbitantemente. I esaki ta krea tambe pániko finansiero serka esnan ku a desaroyá nos pais, ku a kontribuí na nos pais. I nos tin ku hasi nos mes pregunta: kon nos ke trata esnan ku a kontribuí na nos pais? Kon nos ke trata esnan ku a karga e pais aki i tabata esnan pilar den desaroyo di nos pais? Ta e penshonadonan i nos adultonan mayor, ta esnan riba nan skouder di kual nos ta pará. I nos tin ku rekonosé e posishon aki i duna nan balor.